Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakyabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Ding masi sponsor king pamiparangal kang Kristo ngari, Gloria Medina and family, Ann Medina and family, at Louie Medina and family. Pasalamat ng Esusa Guzman. Birthday Thanksgiving, Domingo Gosun, Vicky Macabali, Pelisa Bartolome, Irma Di Macali, Marife Mambi Navarro, J. Matthew Garcia, Healing Jennifer and Kurt Serrano, Maribeth Vargas, Special Intention Bernie Mariano at Vicky Macabali, Speedy Recovery Maligaya Bondok, Aleli Orbiso, Bel Trinidad at Lourdes Nuco. Magkabitan po king dalita pamukulat. Kinugyuning impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Cristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay o kekaingan. At kekang timurin. Mayapayabak po, kekaingan. Mayapayabak po ako. At anti-bispirana na ng pesta ng Kristong Hari ngayon, ang kabalutan mong pamagsadya para kaniti. Nya batang maging karapat dapat ganap ngayon ganitin kapag masusyan, aminan tala pamot, pagsisyan din kasalanan tamo, anyaran tapa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang mumutos, pag-aralan miya at ipasyag ingkay kang amano, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang mituturong sukat miyang igalang at papanatilyang malinis ing templo mo, in templo ng Ginoo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang mamantabe, king matampang pamibiyebye Kristiyano. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanganga. Amen.
Manalangin tamo. Oy, pami nga tsubanwa, ang kapilan man mabiye, at pagmula ning sablang mayap. Iba't king kamumulan ning panawon, pengakwanan ming kaligtasan ning tao. Kapamilatan ning paintungol ng panyatang ning kekang anak, ing ginuming Heso Kristo. Sopan mo kaming minum king kayang katutuan, at pataba ka ring puso mi king tulang yalok da ring kayang pangako. Bara ka nga suywan king kasalpantayanan at lugod, at akamtan mi kapilan man ing tula ning kekang pangayatyo. Itiadwan mi king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal Espiritu. Metong mo king panga-Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't kinlibro ning kapahayagan. Ako iwan, dindam ko niya na mamagsalita ka na ko, ing siwalang manibat banwa, nga na, lumapit ka king anghel, ang makatuklo babo ning dayat malat, at babo ning gabun. Konan me ing makabuklat a librong tatalnana. Lepitan ke iting anghel, at tinawad ke ing libro, nga na kanako. Punan me at kanan, sunlamya king dungos mo, dapot mayumuyang anting pulot panilan, pangaras na king asbok mo. At kinwake at pengan, ing malating libro, mayumuyang anting pulot panilan, dapot kabud ayak mulke, meslam ko dungos. Sinabi na po kanako, kailangan ing ika ipasyag mong pasibayo, ing amano ning Diyos, tungkol ka ring miyayaliwang tao, bansa, salita, at karingari. Amano ning Ginoo, Salamat king Dios. kayo murang pilalasan ding kekang amano. Kayo murang pilalasan ding kekang amano. Migut kong pitutulan, ing tupad ka ring kekang kautusan, kaya sa aking tumipundakal apibandyan. Ing tula ko ilaring kekang kautusan, ilang kako mabye kausukan. Kayo murang pilalasan ding kekang amano. Ipaigit ko laring utos mo, king pilak at gintuni tingyato. Kayo murang pilalasan, ding kekang amano, king pulot panilan, may gitla king yumo. Kayo murang pilalasan ding kekang amano. Ding kekang tuntunan, ilang bandi kong alang kapupusan, ilang bukod na makaligaya kanako, anti kong susunga, uling sabik ko lang pagnasan, ding kekang kautusan. Kayo murang pilalasan ding kekang amano. Parangalan tayo po yung maya pabalita.
Ako ing dalan, ing katutuan na tingbiye, alang malyaring biras king igpa, ngunemo king kapamilatan ko. Ang ginuman tabi kay kayo, At keron timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Linubi Jesus king templo at tinabi na laring magtinda. Nga nakarela, makasulat. Ing bale ko, mayaw siyang bale, pipanalanginan. Dapat ikayo gaywayang tuknangan daring mapanako. Aldo, tuturo Jesus kilubing templo. Burida ring pamuntok ning saserdote, ding eskriba, ding makatuaning balen, king ipapatere. Dapat ela manakit paralan nung makananurang arapatiti. Ulinging mabilog a balen, taintim yang makirandam kaya. Alalang buring salanan, king sasabyana. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Makiramdam tamo po king umilya. Morning, morning. Good morning po amo. Lumaki po ako sa Florida Blanca. Sa isang simpleng tahanan, simpleng bahay. At lumaki po akong isa lang yung main image, religious image sa aming bahay. Alam niyo po kung anong image yon na hanggang ngayon nandyan. Yung Kristong Hari. Nung bata ako, yun ang napansin ko sa amin. No? Kung mayroong mga images sa mga bahay, ay itong Kristong Hari. No? At niya pang urna yata yung ausag at ang balena urna. Nung malit po kami, dahil meron kaming sampagita doon at saka kampupot, no? Pag mga May, marami pong bulaklak yan. Yun ang kumuha kami ng bulaklak, doon na pinalalagay doon sa larawan ng Cristo Rey. Lumaki po akong ang tawag ko, Cristo Rey. Hindi man Kristong Hari, Cristo Rey. At ngayon pong nag-pandemic, bigla akong naalala yung panahon na yon. Kasi sarado yung mga simbahan. Sinong mag-aakala na darating ang araw, sarado yung mga simbahan? Hindi lang yung mga business establishments o mga puntahan natin na lugar, kundi pati yung simbahan. Sarado yung mga simbahan. At ang magpahanggang ngayon po, kahit na nabuksan na yung mga simbahan natin, hindi pag 100%. No? Kasi yung pwedeng lumabas, edad 15 hanggang 65 lang. Mayroon pa ring protocol at maraming protocol na dapat sundin. No? Pero ang maganda po noon, naganda ng ginawa ng pandemya, at ito po yung narinig na rin natin, yung nasarado yung mga simbahan, pero nabuksan ang mga bahay natin bilang mga simbahan. Biglang siguro natauhan tayo na ang simbahan ay hindi lang itong malaking building na ito, kundi mga tahanan natin, mga pamamahay natin ay mga simbahan. Saan po ba tayo unang natutunan na may Diyos? Saan ba natin unang natutunan ng pagdarasal? Hindi ba sa ating mga tahanan? Sa ating mga pamamahay? Sila ay mga domestic church na tinatawag ng ating mahal na inang simbahan. Domestic churches.
At saan ba tayo unang kumilala sa Diyos, nagmahal sa Diyos, at natutong magmahal sa isa't isa? Hindi ba sa ating mga tahanan? Ang nanay at tatay, sila yung mga obispo at mga pare na humubog sa ating pagkakatoliko, pagkakristyano. Ako po, hindi siguro ako naging ganito kung di rin sa tulong ng aking mga magulang. Silang humubog sa akin sa kabila ng anumang kahinaan nila o kalakasan bilang mga magulang. Pero sila ang namuno sa aming domestic church sa loob ng aming tahanan, Serrano Residence. Kaya, tahanan ng mga Serrano. Yan. Kaya alam niyo po, pag nagbabasbas ako ng bahay, isang masarap na ginagawa ko pagbabasbas ng mga bahay. Kaya hinahanap ko yung buong pamilya. Dapat nandoon ang buong pamilya pag nagbabasbas ng bahay. Kasi hindi lang naman yung struktura ang binabasbasan, kundi yung mga nakatira. Kasi ang bumubuo ng simbahan pala, hindi lang yung mga bato, mga bakal, mga yero, mga palamuti sa loob ng simbahan na ito, kundi ang talagang bumubuo sa simbahan, yung mga tao. Actually po, ang kahulugan ng church ay hindi building, kundi people of God. Di ba? Kaya tayo ang simbahan. At sa loob po ng mga bahay natin, what makes a house, a home, ay hindi yung kagandahan ng istruktura ng bahay, kundi yung mga nakatira. Di ba yung kasabihan na aanhin mo ang bahay na bato kung ang nakatira ay kwago. Mabuti pa ang kubo kung ang nakatira ay ako. Ang nakatira ay tao, sabi niya. Ibig sabihin tao, ibig sabihin may pagmamahalan, may pagtutulungan, may pagpapatawaran, may pagbibigayan. Kung tao. Kung kwago, siguro magulo ang bahay na yan. Di nagkakasundo si nanay, si tatay, nag-aaway-away mga magkakapatid, nagbabanatan, may inggitan, may siraan. Yan. Kaya ang bubo po ng tahanan ay yung mga nakatira. You call a home dahil may kapayapaan sa loob. Di ba? Di ba yung word na tahanan, from the word tahan, ibig sabihin maging payapa. Tahan is maging payapa. At pag sinabi mong tahanan, lugar kung saan nandyan ang kapayapaan. Kaya yung mga nakatira, sila ang gumagawa ng nagpapanatili ng kapayapaan sa loob nitong strukturang ito. Kaya pag nagbabasbas po, masaya nga ako, na nandun ang pamilya kasi silang bubuo ng tahanan. Silang magpapairal ng kapayapaan. Ng lugar na yon ay maging lugar ng kapayapaan. Kaya mayroon po tayong mga kandila, kasi ang kandila ay simbolo ni Kristo, the Prince of Peace, the King, ang hari ng tahanan, na siya ang mangingibabaw, siyang maghahari, siyang masusunod sa loob ng tahanan na yon. At sa ating pagbabasbas, iikutan yan. Dala-dala yung kandila para sinasabi natin si Kristo ang naglalakad para ilawan ang buong bahay. Ang lahat ng sulok ay itaboy ni Kristong hari, ang hari ng kapayapaan. Ang lahat ng sigalot, kasamaan, kasalanan sa loob ng lugar na ito, nang sa gayoy manatili ang ganap na kapayapaan. Kaya yan po yung ating mga tahanan. Yan ang tinatawag natin ngayon, domestic churches. Sila, ang ating mga tahanan, huwag niyo pong kalimutan, mga simbahan na kung saan nananahan din ang Diyos.
nandyan si Kristo. Dapat siyang manatiling hari ng bawat tahanan. Sa ating pong ebanghelyo, miting kinalungkot ng Panginoon ang dumi, ang gulo, ang kasamaan na umiral dito sa templong nakita niya. Sa ating pong pagdiriwang ngayon, hindi lang sana itong anumang nangyayaring masama o marumi sa loob ng ating itong parochial church, kundi anumang masamang umiiral, bumabalot sa bawat pamilya, sa bawat tahanan. Nang sa gayon, ang bawat tahanan ay tunay ngang maging templo ng Diyos. Ang ating mga tahanan ay tunay silang makita mga simbahan kung saan ang Panginoong Diyos day in and day night ay pinag-aalay ng pasasalamat, ng pagsamba, ng papuri, ng kaligayahan. And again, hingin po natin sa Panginoon, sana'y linisin niya ang bawat tahanan sa anumang karumihan, sa kasalanan, sigalot, away, pagkakanya-kanya, galit. Ang sa gayon, mangibabaw sa bawat tahanan ang ganap na kapayapaan. Amen. Ate po ngayong dulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan, tayong lahat na binigyan ng Diyos ng sarili-sariling tahanan na kung saan ito'y mga templo ng Kanyang presensya. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis ng kekang balayan. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis ning kekang balayan. Para ka ring mamuntukan king Santa Iglesia, pagkapilitan dasa ng papanatilyan, ing kabanalan at kagalangan, kilubding balening pipanalangina ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis ning kekang balayan. Para ka ring manimuna ring bansa, ela sa maging sagabal no nebagkus, ilang manimuna king pamagluwalo, pamanayos, at pamaglarin ka ring templo ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis ning kekang balayan. Para ka ring daralan kasakitan, ding ating problema king biye, ding miminalog, era sa kakalingwan, king mayandang atagpuan, ingkas ngawan at kapayapan kilub ning pisamban, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis ning kekang balayan. Para kay katangan, eta sa kakalingwan king kilub ding bale, nang pipanalangina ning Diyos, ila naman ding manimuna, ng lugal pituturwanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis ning kekang balayan. Ngini po adwanta mo yung sarili tang kapagnasan. Uy pa, pakiramdaman mo rin kekeng kayadwanan. Deti sana maging gabi mila, king dalan painturo, king kekang kayarian, kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ikanta tayo pagdalit para king pamagsadya karingay. Paglasan
Manalain kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuy ting dawon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kay katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, mananasanang deting ayin ayam pang mi, pasulungan ding lugod mi keka, at yatad da kami king bielang angga. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya kan timurin. yat nayo rin puso yun. Makayat nano king ginu. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. King lugod lelangan ming tao, at inyang mangintulid yang may parusan, king kekang pakalulu, kinabos me, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan da ring anghel at ding sablang koro ning bansa. Mitmong kapag mula lang sasambarapan mo, makisan metong say siwala miking karela, kabang kakantareng mitmong tula, ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madalang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinuaning tinapet, te pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene, kaling kayang disipulo nga na, kuwanan niya itikongan at kanan niya. Iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyening kalis, kaling kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, hing daya ng bay talanganggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayang Panginoon, e kami ang naganapay, ang asuplimong emyen, e kami ang pagmasusya, maligayang mamagpalik, e kami ang palenaya. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyobli ng mebyen ing anak mo. Daramya kaya kay ting tinapin ing biyating kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato. Ban maganap kay kinugod. Kambe ng Francisco, akay kaming Papa. At ti Florentino, kay kaming Obispo, ading sablang pari. Kay pumapi na pinanita katahimikan, ganakan talangin ni sablang pakamalantang mayang unabi. Gana ka mula naman, din kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye, lalan Josefina, Moises, Marlon at Lourdes. Ading alapang mayang unabi. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganga. Man kaya benang Maria, ing Birhen do ng Diyos. Kambe ng San Jose, ang kayang esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo at tinupad king malmong kaburian. King kakabaning panahon, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alangangga. Nung kapadiling at lugod, king ipa, manalangin tamo, kapamilatan ng turo ng panalangin ng Ginoo kaya katamo. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaw paning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesu-Kristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babya ko kaya kayo. Na mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, ing lawen mo yung kasalpantiyanan, ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo.
Ikang mabibiat magari manggaman kingalanganga. Amen. Ing kapayapaan ni Ginoo man tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kaon timurin. Yan pang tayo pong ing baganing kapayapaan king metong at met. Kapayapaan kaya kaingan. Kapayapaan. Kapayapaan. Korderong Diyos na minanako, ing kasalanan niya't pakaluluan mo kami. Korderong Diyos na minanako, ing kasalanan niya't pakaluluan mo kami. Kasalanan niya, ibemuke kami, ibemuke kami, ibemuke kami, ikapayapaan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng ato. Noon tamang may yaos king apunan ng kordero. Ginoo, e ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikas niya nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Iligtas mo kami, daralumdum na naman paligid mi. Ingaldo lang bugnit daratang na, O Ginoo, iligtas mo kami. O yan aking sakit, o yan aking lungkot, alang kapayawan, alang karaturan, inumalulos ka, inutumingit na ka, inuman tabi pa, inudatang na ka. O Ginoo, iligtas mo kami, daralumdum na naman paligid mi. Ingaldo lang bugnit daratang na, O Ginoo, iligtas mo kami. O yan aking uran, o yan aking albog, o yaning kasiran, o yan kasakitan, inumalulos ka, inutumingin na ka,
Manumdum na naman paligid mi, Imaldolan buknit kay darasang niya. O Ginoo, iligtas mo kami. O Ginoo, iligtas mo kami. Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyaning dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa selpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, maygit king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ninyening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo muwari, at tsuka ka rin. At pagisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata, itamongan po. O Diyos, ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit, apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at mekamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat, king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap, karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mikeka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo, king kametunganing banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay duning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy pa, simulong kesana, king lugod, kapamilataning, Ekaristyang pigmasusyan mi, bilang kapigaganakan king ginuming Jesucristo, ang mabibi at magari, manggaman king alangangga. Amen.
Ipagkaloob mo ingarang kapainaban kan sabang pakamalming mayang unabye o Ginoo. Ingala hanggang sala sunlagi sa karela. Ni painawalangan sana aking kapayapan. Amen. Ing kaladwara, ding kaladwaring sabang tapat, amekona, kapamila taning pakalulong ng Diyos, ni painawno sa aking kapayapan. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Thank you, no, mantabi kay kayo. At kaya kan timurin. Bendisyonan ako ng Diyos sa mayupayang totoo. Ing Ipa, amponing Anak, amponing Banal Espiritu. Amen. Mayari ng kayakatang kapagmasusyan, sandutan ng kayakatang misyon, lugod king Diyos at kaparang tao. Salamat, King Diyos. Salamat, ing Ama salamat, kaming amalong magiging, pagkakasakit sa naging natin, kalungan ang magiging, pagkakasakit sa naging natin, kalungan ang magiging. Nagpasalamat, Maya Porras Kimingan. Magandang araw. Maraming salamat. Happy birthday, Doming. Happy birthday to you. Happy birthday.